Me a ungil sils er kemiu el rokui, sulang el tune in er a TMC. Ngak a ngklek a Shei Shiro, e aika kid a kuk mlo meang el chais el sebecham el otobed er chelecha el sils. Me a kot el meang el chais, a PICRC a host a Science and Monitoring Strategy Development Workshop er chelecha el week. A mo participate er tia el workshop are experts from everywhere around the world. Tirka el experts a mo olengeseu er a Belau el develop the science and monitoring strategy el kirel a Palau National Marine Sanctuary. Me a ta er a meang el chais, a tropical disturbance, which is the subject of an INVEST area currently numbered 92W by the Joint Typhoon Warning Center, is likely to pass near Palau by Thursday el ngii a chelecha el sils. Tia belkul a kmo a Joint Typhoon Warning Center a mla mengkeklii tia el merael mei el sesengel a eolt el INVEST Area 92W. Tia el INVEST Area 92W a me chengelakl er a beluu er a Belau er a ongeua el ureor el ngii a chelecha el sils. Me le uaisei e ng klou a techall el mo er ngii a klou el chull me a sesengel a eolt, e sebechel a iab el mo remurt er a ngar er a 30 miles per hour. Me a ta er a meang el chais, Palau's most notorious inmate a mlo smecher. According to DOC Chief Ricky Ngiraked me a PPS Director Ismael Aken, Justin Hiroshi a mlo smecher er a Sunday, November 27, 2022. Ngka el Justin Hiroshi a mle serve a three life sentences for the murders of SDA Pastor DePaiva me a bechil me a ngelekel sechal. E dirrek el mle serve for kidnapping a ngelekel el redil er a blirir a Irrai, er a blirir er a Ngerikiil er a Irrai, er se er a 2003. Hiroshi suffered a mild stroke several months ago, e mlo ngiuiing. And just about 2 weeks ago, ng liluut el mo ngiuiing el kirel tia el osisiu el rakt, and unfortunately, he passed away. Me a ta er a meang el chais, a PPUC a mo olengasech a cheral a dengki. PPUC a soal inform er a beluu el kmo there will be an increase to the fuel portion of electric rate by 3.6 cents. Tiang a mo effective er a ikrel a rak on or after January 1st of 2023. Me a ta er a meang el chais, drugs are on the rise as flights resume. A tengakl el Vice President J. Uduch Sengebau Senior confirmed el mo er a media that illegal drugs a mla lmuut el mo klou el issue ever since flights a mla open. Vice President said that se er a lehit a COVID-19 pandemic e bo lak a flights e ng kmal mle mekesai a cases er a drugs. However, el chelecha el taem el bla lluut a open a borders er kid, e ng mla pile up a drug trafficking cases er a Attorney General's office. And sadly, there is no trained prosecutor el sebechel handle these drug cases. However, a Ministry of Justice are still putting effort into seeking someone that's capable enough el sebechel handle such cases. Me a ta er a meang el chais, the late Chief of Justice Arthur Ngiraklsong a mlo smecher er se er a November 16, 2022. CJ Ngiraklsong is recognized and honored by Senate Resolution number 11-34. Tiang a bla lesign e pass er ngii by 12 sitting senators e bla approve by House of Delegates. Tia el resolution a memorialize CJ Ngiraklsong's early life el ngar er a Belau, e dirrek el memorialize a educational endeavors er ngii. CJ Ngiraklsong a mle obtain a master's degree er ngii er a political science me a Juris Doctor law degree er a Merikel. Se er a bo lemerek el ngar er a skuul e ng liluut el return el mei er a belual er a beluu er a Belau and built an exceptional career, including serving as a legislative counsel of the Palau District Legislature, e dirrek el mle FSM National Congress, e dirrek el mle attorney er a Guam General Office. Finally, he served as the Chief Justice of Palau for more than 20 years. Me aika kid a kuk mlo meang el chais el mlo sebecham el otobed er chelecha el sils, e kom kmal mesulang. As Willow always says, drive safe and please buckle up. Happy holidays!